nende raudse loogikaga neidude jaoks pole mingi probleem robot valgusvihu järgi tantsima panna. Fototakisti tuleb plussi pealt. Finaalpääsme ära toomiseks on vaja oma robot sellele järele saata. Ma olen miljon korda seda kontrollinud. Lahti muukida uks ning 10 000 eurot ongi vaid ühe sammu kaugusel. Teadusvõistluse Rakett 69 finalistid selguvad sel laupäeval kell 19.35 Eesti Televisioonis.